Hai, kembali lagi bersama Tika dan Andi Channel. Bersama saya, Andi. Kali ini, saya akan memberikan edukasi kesehatan tentang cara memakai masker dan etika dalam berbatuk. Dalam masa transisi menuju new normal, kita sebagai pribadi mandiri harus menjaga kesehatan serta menaati protokol kesehatan, yaitu memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak satu sama lain. Seperti yang kita ketahui, penularan infeksi saluran pernapasan seperti batuk dan pilek yang disebabkan oleh bakteri dan virus, serta virus corona yang sedang melanda seluruh dunia saat ini, yaitu apabila seseorang menghirup droplet atau percikan dari batuk dan bersin seseorang yang terinfeksi, atau memegang barang-barang yang terkena percikan batuk dan bersin, dan tidak mencuci tangan, langsung memegang mata, hidung, atau mulutnya. Nah, untuk video kali ini, saya akan memberikan cara memakai masker serta etika dalam berbatuk. Yuk kita tonton videonya. Cara memakai masker yang baik dan benar yaitu memegang masker pada daerah talinya, bagian berwarna di bagian depan, bagian yang berwarna putih di bagian dalam. Pakai masker menutupi hidung, mulut, serta dagu. Tekan bagian kawat pada hidung agar terfiksasi. Cara melepaskan masker yaitu dengan memegang talinya dan membuang pada tempat sampah yang telah disediakan. Cara memakai masker yang salah ya adalah memakai tidak menutupi hidung, memakai tidak menutupi hidung dan mulut, serta meletakkan masker di daerah leher. Cara melepaskan masker yang salah yaitu adalah memegang bagian berwarna, tidak memegang bagian tali. Apabila kita sedang batuk dan pilek, untuk mencegah penularan serta menghindari percikan mengenai orang lain, sebaiknya kita batuk menggunakan etika batuk yang baik dan benar, yaitu dengan menggunakan siku bagian dalam kita untuk menutupi mulut kita, seperti atau menggunakan tisu, seperti setelahnya, tetap kita harus mencuci tangan. Apabila kita batuk seperti atau bersin seperti tidak ditutupi,
itu beresiko mengenai percikan kepada orang yang sehat dan menularkan penyakit infeksi saluran pernapasan seperti batuk dan pilek. Itulah sekilas video tentang cara memakai masker serta etika batuk yang baik dan benar. Untuk video cuci tangan dan pemakaian APD bisa klik ikan di atas. Sampai jumpa di video selanjutnya. See you.